Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berbagi pengalaman tentang pengobatan kambing. Anoman lagi kena apa lur? Pilek flu. Dia harus minum apa? Ini dibantu sama bos minumnya. Anoman. Nah. Sana. Tuh. Nah, biasanya dia mau lur, tapi ini nggak mau. Nah. Dia minumnya lah segar. Badannya agak nggak enak, dia pilek. Karena cuaca lur, habis panas, terus ini hujan beberapa hari ini. Nah cinta nih. Tindak ini dhisik. Nah. Kalau memang nggak mau ya terpaksa dia. Minumnya kita kembalikan. Biasanya dia mau dituang di mangkok dulu. Kalau nggak mau ya. Nah. Kita naik masuk ke dalam kandang. Setinggi itu, seberat itu. Panas ya. Mik. Terasa lur, panas sekali di pangkal telinganya ini. Ini kalau orang agak Gembrebek. bahasa Jawanya gembrebek, bahasa nasionalnya iya ya, bahasa nasionalnya demam. Nah, batuk. Ini hidungnya ini pernah dianimos. Jadi pagi sekitar jam 10 sudah kita injeksi dengan vitamin sama LA. Makannya aja dia agak nggak mau, biasanya nggak kayak gitu. Sekarang kita kasihlah segar. Ini karena cuaca loh yang sangat panas di sini. Ya, untuk kawan-kawan peternak dimanapun berada, jika perubahan cuaca atau iklim, perpindahan musim itu kalau di wilayah kita ya, di pesisir selatan ini nggak menentu. Kadang 1 bulan panas, nanti seminggu langsung hujan terus. Jadi mungkin kurang fit badannya, jadi mudah terserang batuk. Ya, untuk peternak untuk pengobatannya ya
apa kalau di kandang kita yang batuk pilek itu cukuplah segar sama obat-obatan herbal. Yaitu tadi yang bisa saya share di peternak khususnya di wilayah Silaut. Mudah-mudahan pengalaman tadi bisa membantu atau meringankan ternak kawan-kawan yang terkena batuk dan pilek. Jangan lupa like, comment, share. Mudah-mudahan channel kita Rajo Kambing Farm bisa berkembang di seluruh Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.